Milline on linnaruum, kuhu inimesed rohkem kippuvad ja kus nad rohkem aega veeta tahavad? Keskkonnapsühholoogid on uurinud seda, kuidas avalik ruum, inimeste käitumine ja tervis omavahel seotud on. Nad on leidnud, et on 5 põhitingimust, mis võiksid olla avalikus ruumis täidatud. Esimene tingimus on mugavus. Linnaruum peab olema turvaline, peab olema näiteks kuhu istuda. Teine tingimus on lõõgastavus. Linnas võiks olla rohelust, mis parandab meie tuju, vähendab stressi. Kolmas tingimus on võimalus midagi kogeda, näiteks vaadata teisi inimesi, saada nendega tuttavaks, lobiseda. Neljas tingimus, aktiivse tegutsemise võimalus, näiteks võimalus liikuda, sporti teha. Viies tingimus, uudsus ja üllatavus, näiteks tegevused kohtades, kus me neid ei oota. See võib olla ooper vanas tehasehoones või tango laevalaev. Ühesõnaga, tõenduspõhine planeerimine toob inimesi rohkem välja. Pane nüüd see aparaat kinni ja tule õue.